Keuseuhatan babah, protokol meutuwah. Barang gaho mantong, kahôi nan kamoe. Kapreh eunteuk boh akan kubalah. Dalam ceuramah nan kah kutampo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Nyang phon-phon that, mari kheueh sajan-sajan, sare-sare tapujoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah mi nyang meutuwah, nyang ka geupreh nibak geutanyoe meuribée-ribée nah nikmat, meuribée-ribée rahmat. Di antara nikmat-nikmat nyang paleng rayeuk nyang ka geupreh oleh Allah nibak malam nyoe keupada geutanyoe, yaitu nikmat iman ngon nikmat Islam. Seuhingga deungon na keudua boh nikmat nyan, geutanyoe bisa tameulangkah u dayah nyang sangat geucintai nyoe. Sunggoh mi ngon ayah, jikalau bukon kareuna nikmat iman ngon Islam, malam nyoe awak droen kon lah ceuramah nyang tanonton. Ie nyang tajieb bukon lah kupi nyang disediakan lé awak dayah. Tapi, keutika geutanyoe malam nyoe hana geupreh nikmat iman ngon nikmat Islam oleh Allah, geutanyoe malam nyoe lalée deungon buet maksiet. Geutanyoe lalée deungon amer. Geutanyoe lalée deungon konser. Sehingga bersyukurlah bagi geutanyoe ka dipeulahé di nanggroe Aceh, nyang mana di nanggroe Aceh nyoe teudapat le that nikmat-nikmat, terutama nikmat iman ngon nikmat Islam. Meulikot nibak nyan lom, Allah ka geupreh nibak geutanyoe beuribée-ribée rahmat. Toh contoh rahmat Allah? Lagée contoh nyang ka leumah dikeue mata geutanyoe, yaitu itôh ié ujeuen. Itôh ié ujeuen na kheueh salah saboh cit rahmat Allah nyang ka geupreh nibak geutanyoe. Peue rahmat ié ujeuen nyan? Nyoe na su lôn tanyong sigoe bak santri-santri. Peue rahmat ié ujeuen kira-kira? Deungon na ié ujeuen nyoe, setidak jih santri-santri na cit preh beuet meusigoe-goe. Kon nyoe meunan? Kon! Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat. Meununtut ileumé nyan wajéb bagi kaum muslimin dan muslimat. Hana pike malam nyoe ujeuen, hana pike malam nyoe geulanteue, hana pike malam nyoe angén. Nyang teutap wajéb, teutaplah wajéb. Seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada sidroe pang ulée alam, yakni Baginda Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka geuba geutanyoe umat manusia dari alam yang bertengkorak dan berpikiran lagée binatang, sehingga ka geuba geutanyoe malam nyoe keu alam Islamiah, keu alam nyang berpikir teuntang tata moral. Seuharôh jih mak ngon ayah, Deungon ka geubaiat oleh Nabi, geutanyoe keupada alam Islamiah nyoe, keupada alam nyang peunoh deungon ileumèe tata moral, peureulèe oleh geutanyoe umat untuk beukayém-kayém tameuseulaweuet keu Nabi. Tajadikanlah Nabi nyoe sebagai idola, sebagaimana ka geukheun lé Teungku Maulidin Kantin barosa, nyang bahwa tapiléhlah saboh idola nyang leubeh gèt, yaitu Nabi. Nabi mak ngon ayah nyang berbahagia. Nabi mak ngon ayah nyang berbahagia. Na kheueh sidroe ureueng nyang seupatot harôh jih tanyoe idolakan. Tapi geutanyoe nibak malam nyoe ka salah mengidolakan ureueng. Le that di ureueng geutanyoe taidolakan lagèe-lagèe artis Korea, Lee Min Ho, Justin Bieber, dan laén sebagai jih. Padahai meunyoe takalon ganteng mak ngon ayah nyang berbahagia, Nabi Muhammad leubeh brat that ganteng. Ketika Allah geuciptakan 100% ganteng, 50% geuprè bak Nabi Muhammad. 25% geuprè bak Nabi Yusuf. 25% teuk geutek-tek geuprè bak geutanyoe umat manusia. Ladum na ureueng kinong lagak nyoe bak ôk sagai. Tapi warna kulét ka itam lagèe cahya. Ladum kinong bak taku, taku lagak taku panyang lagèe taku utèe. Tapi takalon aki kuto itam lagoe na. Maka oleh nyan mak ngon ayah nyang berbahagia, mari sama-sama taidolakan Nabi nyoe, karena Nabi adalah ureueng nyang ka geupeurjuangkan akhlak geutanyoe. Seulaweuet ngon saleuem lom kepada para al-sahabat dan keluarga Rasulullah nyang ka geubantu Rasulullah dalam geupeudong agama nyang sangat dicintai oleh Allah, yaitu agama Islam. Kata-kata ketakziman dan keikraman saya yang ulôn tuan muliakan kepada Abon selaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum beserta keluarga. Yang ulôn tuan hormati kepada gurée uroe maupun malam nyang mantong sudi kirajih neuputa roda pendidikan nibak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Yang ulôn tuan hormati lom kepada dewan juri nyang ka sudi kirajih geunilai kamoe dari malam phon hingga troh u malam keuneulheueh. Teurimong geunaséh ulôn ucapkan kepada Teungku Protokol nyang ka neuhôi nomor undian ulôn tuan. Guna jih hanyalah untuk mengupaskan satu carahan pidato yang berjudul Nanggroe Teupapah Uap Aneuk Muda Nyang Gagah. Seksi kupi yang dirahmati oleh Allah. Meunyoe takalon mi ngon ayah secara realita, menurut perkembangan jameun dan maju jih teknologi, le that takalon aneuk muda, aneuk muda ka lalée deungon hai-hai keumaksiatan, ka lalée deungon buet-buet nyang hana meufaedah, sehingga banyak di antara mereka tercemplung ke dalam hai-hai yang berdosa. Toh contoh mak ngon ayah. Lagée contoh buet main game. Karena terlalu fokus that bak main game, sehingga tuwoe keu ibadah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan na kheueh salah saboh cuntoh nyang ka lazem takalon nibak zameun nyoe mak meutuwah. Bukon hanya saja meu'en game nyang peurusak generasi-generasi nyoe, tapi deungon na pergaulan bebas juga akan merusak generasi-generasi geutanyoe. Toh contoh pergaulan bebas mak ngon ayah nyang berbahagia. Lagée contoh buet meucawék, lagée contoh buet narkoba, tot sabé, tot ganja. Nyan na kheueh salah saboh hai nyang mana buet nyan akan meurusak generasi-generasi muda bansa Indonesia. Lagée contoh, ka geupeugah oleh Imum John dalam saboh lagu. Nak su deungoe lagu? Pak ulam luah, laki awo deh. Taeu dali adat bito that donya akhé. Maksiet meubagoe that, jeuet-jeuet teumpat ka abéh lahé. Aneuk di tempoh yah, di tempoh mak buet that ganjé. Jinoe dum di Aceh, buet langka nyoe ka teujadi. Akidah dan lam badan, pergaulan ngon jahé. Meutamah lom narkoba, peuhanco generasi. Ladum aneuk bajeueng jimeudeueng rata sagoe. Nyang tukang peuhanco aneuk muda bak jameun nyoe. Sidara beungoh seupôt diangkot hana pré-pré. Lagée surée keumong dipeusing lé agam bangké. Pakon yah han neutam, pakon yah han neutanyong. Bék ka seutôt agam, keumong keu pruet eunteuk hai nong. Nyang keu nyan lagu bunoe mak nyang sangat cocok untuk generasi-generasi jameun jinoe. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Nyang phon-phon that mak ngon ayah, nyang peureulée tasinggung phon that masalah pendidikan. Pakon malam nyoe mak ngon ayah peureulée tasinggung masalah pendidikan? Karena keu akan ukeue jih, jika ureuëng beulajar, maka akan memperkuat daya pikir untuk hal-hal yang akan dipertanggungjawabkan. Toh contoh belajar mak ngon ayah yang berbahagia. Belajar nyoe na kheueh saboh pendidikan. Pendidikan nyoe lagée contoh rumoh sikula. Rumoh sikula mak ngon ayah. Pakon peureulée tajak rumoh sikula lé? Nyan peureulée peugah. Karena deungon na tajak rumoh sikula, muphom kheueh geutanyoe masalah surplus defisit. Muphom geutanyoe masalah APBN. Dan muphom tanyoe masalah APBD, sehingga hana roh salah bak taolah péng neugara. Meunan cit dalam PPKN, tanyoe mengenal tentang toleransi, mengenal nilai-nilai Pancasila, mengenal nilai undang-undang. Agar kenapa? Agar geutanyoe bék salah tahuköm gob singoh keutika ka jeuet keu peumimpin. Karena mak ngon ayah yang berbahagia, bukon hanya sajih mantong pendidikan nyang na bak rumoh kuliah, tapi peureulée cit pendidikan di rumoh beuet. Sebagaimana nyang ka geukheun dalam hadis Nabi, Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Menuntut ilmu nyan wajib bagi kaum muslim dan muslimah. Oleh karena nyan mak ngon ayah, peureulée cit tanyoe keu beuet. Pakon peureulée keu beuet teuma? Karena meunyoe rumoh sikula jeuet tameuitong, jeuet taolah péng neugara, tapi meunyoe na tajak beuet, han roh tacok péng-péng nyang dijok lé neugara nyan. Nyang keudua, peureulée tapeugah masalah peumimpin. Karena peumimpin nyoe nakeuh salah saboh ureuëng nyang akan menjadikan pemuda nyoe singoh akan ukeue sebagai peumimpin. Peumimpin nyoe pih harôh bertanggung jawab ateueh peue nyang dipimpin nyan. Pakon meunan? Karena na geukheun dalam hadis Nabi, "Kullukum ra'in wa kullukum an ra'iyatih." Tieb-tieb gata nakeuh sidroe peumimpin dan tieb-tieb peumimpin akan geupeutanggung jaweueb ateueh peue nyang dipimpin nyan. Mungkin demikianlah yang dapat ulôn sampaikan. Jika na salah, ulôn tuan lakée meuáh. Ulôn tuan akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.